Mo pran enn exanp, mo retourn lor Wakashio, parski la ki tou inn koumanse, kot le Premie Minis inn fayir pou protez lepei antan ki minis de Linteryer. Deziem zafer, nou get Angus Road. Tou seki inn arive la, li, li ti fer Ivan Collendavelloo demisione parski ti ena enn lanket ICAC. Me misie la, li, ena enn lanket ICAC lor li, li, li dir ou li pa demisione, ICAC pe fer so lanket. Be ladan nou fini trouve ki ena enn rezim diktatoryel. Ki vedir, nou pe ariv dan enn pei kot nou rezim pe vinn, kouma dir, Mugabe. Be toultan nou ti kritik rezim Mugabe, me rezim Mugabe la, li deza dan Moris avek rezim, avek Pravind Jugnauth. Mo rapel li, ti ena enn kominike de l'ICAC ver lemwa de zin, zilye, kot l'ICAC ti met lalis bann lanket high profile ki zot pe fer. E pa ti ena lanket lor Pravind Jugnauth la. Ti ena enn dizenn, enn douzenn, me pa ti ena lenom Pravind Jugnauth. Me akoz sa, mo poz sa kestion la yer. Eski dosie la, li touzour dan lame l'ICAC, ouswa li sanz lame, li al dan lot departman, al Attorney General? Biensir, ben, bon, dan sa pei la, Premie Minis abitie dir li enn om de prinsip, li travay dan latransparans, li dir, enn om integ. Be, deza, mo dir li, si se enn om integ, li ti travay dan latransparans, enn rezilta enn eleksion ki fer enn recount, li pa ti pou atann deza enn an pou nou ariv le 8. An pei Lafrik, Kenya, mo pran enn exanp, kan ti ena enn recount pli dernie, inn pran 3 mwa. Be nou pe koz Moris, le tig de Losean Indien, lexanp de la demokrasi, enn an nou pankor trouv lizour. Kan sa pou roule, ki zot pou fer? Privy Council, nou pou atann 4 an, me apre sa 4 an la ki arive, eski zot pou vinn rann tou sa kas ki zot inn touse an term de saler la, si lakour ranvers desizion e montre ki sa gouvernman pa ti sipoze la? Be pou bizin exiz zot tou sa la. E se pou sa ki enn lot mo revandikasion osi, pou sa lamars la ki ti pou ete, se ki inn ariv ler pou nou al lor enn polis zidisier. Parski inn ariv ler pou ki bann minis ki akize de koripsion, ki bann minis ki trouve de bann akt ki pa bizin, ki zot bizin koumans ferme. Moris, se enn sel pei kot nou trouv bann politisien pa ferme isi. Politisien fer case, case blansi, apre zot ale om lib, me letan zot ale, pos ranpli. Me inn ariv ler pou ki lepep aret vinn le dindon de la farce. Ena, mo rapel li, Malawi osi ti ena bann kontestasion. Dan mwins ki 6 mwa, Lakour Siprem inn fini donn so zizman, inn regle. La, nou aktielman ena eleksion Etazini Lamerik. Donk, eleksion le 3, counting le 4, le 5, whatever. Me se ne kan zanvie ki le nouvo prezidan pou vinn prezidan, pou ki Lakour Siprem gagn letan fer enn travay rapid, pou ki zistwar la avanse. Me dan Moris, kouma to dir, vitam aeternam, nou roule.